Gdy zaś Jezus narodził się w Betlejem w Judei za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali go: gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. Skoro to usłyszał król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma się narodzić Mesjasz. Czy gotowe już przyjęcie? Nakupiona strawa? Będziem tańczyć, pić i jadać. Niech żyje zabawa. Królu Herodzie, mam dziwną nowinę. Mędrcy trzej nawiedzili dziś Jerozolimę. Z dalekich krajów przybyli w nasze strony. Pytają, gdzie leży nowonarodzony. Mówią, iż jest królem żydowskiego rodu i że jego gwiazda świeci im od wschodu. Ujrzeli ją gdzieś na nieboskłonie. Przyszli przywitać króla w pokornym pokłonie. Królu Herodzie, pilnuj swego tronu. Przed nim nie wolno składać im pokłonów. O arcykapłani i uczeni ludu, szukajcie tej wiedzy, a nie szczęście trudu. Gdzie narodził się Syn Boży i ludzki? Prorocy pisali, że w Betlejem Judzkim. Najliższe Betlejem dostąpi wesela, wyjdzie z niego władca, pasterz Izraela. Jeśli chcesz jeszcze długo posiedzieć na tronie, musisz dziś tych mędrców mieć po swojej stronie. Myśl o nowym władcy trochę mnie przeraża. Przemyśl, co z nim zrobić, by ci nie zagrażał. Ktoś się zbliża do pałacu. Czuwać, straże! Herodowi może król tę drogę wskaże. W tajemnicy Herod wzywa, o dokładne dane pyta. Gdzie ta gwiazda się ukrywa? Gdzie nowego władcę wita? W człowieczym sercu Bożej gwiazdy blask. Idę do maleństwa, które czeka nas. Gwiazda z nieba dana, której człowiek sięga. To prawda o Bogu zapisana w księgach. Nad stworzonym światem nowa gwiazda świeci. Chce nam objawić, gdzie odnaleźć dziecię. Wypytujcie starannie, gdzie król narodzony, a potem mi donieście, bym mógł słać ukłony. Ruszajmy dalej na poszukiwanie dobra, prawdy i piękna. Z kolędą w ustach, a zatem do stajenki! Gwiazda